Үтүө күннэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Сандал Сааскы үтүө күҥҥэ ыччат ыллыга биэриини саҕалыыбыт. Режиссердар Екатерина Голикова, Мария Новгородова уонна мин ытааччы Нюргиана Батуева. Оттон бүгүҥҥү эпиирбитигэр биһиги төрөөбүт төрүт тылбытын, ийэ тылбытын хайдах харыстыыбыт бу күҥҥэ уонна отон хахабыт тыла хассыҥҥы күҥҥэ дьэ инникилээх, хассыҥҥылаах буоларын туһугар хас биирдии киһи Хака киһитэ кыһаллыахтаах уонна тус кылаатын онно киллэрэргэ дьулуһуохтаах. Маныаха дьэ Ийэ тыл түмсүү иккис форумун бу бэҕэһээҥҥиттэн бэҕэһээ бүгүн күргүөмнээхтик ыыта сылдьар. Манна республикабыт араас улуустарыттан түмсүүлэр, бу общественность бэйэтэ түмсэн дьэ күүстээх, инникилээх кэпсэтиини ыыта сылдьар сөп. Ол курдук бүгүн биһиэхэ араас улуустартан бу хака тылын, хака эйгэтин тэрийэ сылдьар дьон ыалдьытты кэлиэхтэрэ сөп. Ол курдук бастакы түһүмэхпитигэр Саха Республикатын лицейин саха тылын литературатын учуутала Сибэкки Аркадьевна Заровняева ыалдьыттыыр үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, уонна Үөһээ Бүлүүттэн Егоров Герасим Александрович. Үтүө күнү. Үтүө күн буолуохтун. Бэҕэһээҥҥиттэн номнуо бу араас маастар-класстар, кэпсэтиилэр ыытылла тураллар. Уонна бүгүн бу икки аҥаар чаастан Саха тыйаатырыгар пленарнай мунньах буолуохтаах диэн дьэ. Аха, дьэ сибэккиттэн хаҕылыхха. Бэҕэһээ Ийэ тыл форум бастакы күнэ ааспыта. Секцияларын үлэ буолбута Дьокуускай үрдүнэн тоҕус түһүлгэ төрүттэммитэ. Бастакы секция пулаана уһуйааҥҥа оҕо сахалыы саҥатын сайыннарыы диэн һэ. Манна биэһин аҕыс киһилээх секция үлэтин ыытта. Онтон оскуолаҕа ийэ тыл сайыннарар эйгэтин тэрийии диэн биһиги секциябыт күн оҕо хамсааһына. Республика лицейигэр уопсайа 120 киһилээх секция үлэтин ыытта. Оҕолор Хакабыт сирин араас муннуктарыттан күн оҕо хамсааһынын оҕолор кэлбиттэрэ. Ону тэҥэ бу үөһээ бүлүүлэр эмиэ. Онтон үһүс секциябыт оҕо сахалыы ааҕыытын аныгы ньыманан тэрийии диэн 62 киһилээх секция култуура эйгэтигэр саха тылын харыстааһын сайыннарыы диэн бэйэн сэттэ киһилээх секция. Бэһис секциябыт сахалыы тыыннаах эйгэни тэрийии сэттэ уонча киһилээх. Алтыс секциябыт оҕолор саха тылын хараанныыр үлэлэрэ аҕыс оҕо, уонна 12 салайааччы буоламмыт мустан үлэбитин ыыттыбыт. Дьокуускай куоракка тыл эйгэтэ нууччалыы-сахалыы диэн төрдүнчэ киһилээх секция үлэлээтэ. Төрөөбүт тылга олоҕуран элбэх тылланыы диэн алтуонча киһилээх секция үлэтин ыытта. Ону тэҥэ оҕо саҥата кэһилиитин төрөөбүт тыл көмөтүнэн көннөрүү диэн 75 киһилээх секция. Оттон уопсайа барыта холбоон 505 тахха киһилээх тоҕус түһүлгэ секциянан үлэлээтибит. Онно бүгүн форуммут иккис күнэ. Сырда уон чаастан Хака театрыгар пленарнай мунньахпыт саҕаламмыта. То блин эбиэт кэмэ, бу эбиэт кэмигэр кэлэн олоробут. Аха, уонна икки аҥаартан мунньахпыт киэһэ алтаҕа дылы салҕанар. Салҕанар буолар диэн. Дьэ оччотугар тун олохтоохтор Дьокуускай куорат олохтоохторо блин Хака театрыгар тиийдилэр даҕаны икки аҥаартан эмиэ кэпсэтии халгыы кыттыһыахтарын сөп диэн. Эп хойут буолбатах диэн истээччилэрбитигэр санатабыт сөп. Оттон манна дьэ араас улуустартан Үөһээ Бүлүүттэн, Уус Алдантан, Тааттаттан, Сунтаартан бүгүн биһиэхэ кэлиэхтэрэ бу студиябытыгар. Онтон дьэ Үөһээ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар Герасим Александрович дьэ санаатын истиэххэ буолла. Мин Үөһээ Бүлүүттэн туох улуус тугун ийэ тылын кэпсии кэллим. Бэйэм буоллаҕына Үөдүгэй нэһилиэгин ийэ тыл туга салайааччыта буолабын. Чуолаан бэйэм нэһилиэгим туһунан кэпсиэм, оннуттан кылгастык улууска туох үлэ бара турарын туһунан кылгастык кэпсиэм эһиэхэ. Туох Оттон ийэ тылга биһиги үлэлээбиппит ыраатта. Бурхалей Степанович Макаров диэн киһи үлэлэһээдьэр туох убаастанар киһи кини буоллаҕына иилээн-хаҕалаан биһитини халайан бу улууспут иһигэр чэй үчүгэй үлэ барар диэн этиэххэ наада уоннаттан онно биһиги ыстаммыт барытыгар ылсан үлэлээн хайыыбыт оннуттан бу күн оҕо хамсааһынын улууска Үөһээ Бүлүү улууһугар эмиэ мин халайа сылдьабын быйылгыттан хаҕалаан бу эмиэ оҕолору биэс оҕону илдьэ кэллим кыралаан үлэ барар. Оннотон нэһилиэкпитигэр буолана күһүн мунньах оҥорон баран нэһилиэктэри мунньаммыт мунньах оҥорон бараммыт туох улууска туох оҥорбуппут хас нэһилиэк аайы халайааччы ийэ тыл халайааччыларын талбыппыт уонна үлэлэрин отчуоттууллар биһиэхэ холобура онно мин холобура Бэйэм Үөдүгэй нэһилиэгим талааччы буолан буолан мин эмиэ онно отчуокка холобура бэйэм нэһилиэгим туһунан кэпсиир буолаам диэбит да. Кылгастык буолана туох туһунан тохтоон аһан биһиги проектаахпыт Үөдүгэй нэһилиэгэ диэн Үөдүгэй үс кута диэн туох проект оҥорбуппут. Үс кыра проектан турар. Бу проект буоллаҕына чуолаан олохтоохторго ананар, чуолаан оҕолорго, ыччаттарга ананар диэн буолар. Бу буоллаҕына бырайыак бастакы түһүмэҕиттэн үс кут диэн биллэр батта дии, буор кут, ийэ кут уонна салгын кут диэн. Аны киһи бу үс кута буоллаҕына, чөл буоллаҕына, чэгиэн буоллаҕына киһи киһи быһыытынан сайдар диэн өйдөбүллээхпит биһиги. Ол иһин буоллаҕына ол иһин буоллаҕына бастаан тугу хайааппыт салгын кут диэҥҥэ Ийэ кут диэҥҥэ буоллаҕына Сээркээн Сэһэн Сэһэн диэни киллэрбиппит. Сээркээн Сэһэн диэн олоҥхо дьоруойа буолар. Бу буоллаҕына били оҕолорго ону-маны кэпсиир туох сэһэнньит буоллаа да. Ону буоллаҕына биһиги туох диэн хайыыбыт. Бу тымныы Моруос оҕонньор баар дии Чысхаан. Кини курдук хаха оннук тугун хаха холобур ыһыахха буоллаҕына хахалар хаҥа дьыллара диэн буолар диэбит да. Ол иһин Ол онно сөп түбэһиннэрэммит кинини туох Чысхаан оҕонньор курдук оҕолор киниэхэ кэлэннэр хахалыы туох этэллэр хоһоон ырыа этэллэр ол түмүгэр кини һэркээн сэһэн кинилэргэ буолааны бэлэх туһах биэрэр. Оҕолорго били чугас буоллун диэн дии. Ол аата олох кыраһаастарыттан хабаҕат. Кыраһаастаах оҕолортон хабабыт. Оскуола оскуола оҕолорун булаайыт. Бу оҕолор оҕолорго буоллаҕына хаҥарар үөрүйэҕэ сайыннарар. Уонна дьон иннигэр буолаана бэйэ санаатын кыбыстыбакка сайа этэр курдук буолар холобура. Ону хайыннараары онно туох бэйрэн иһэбит маннык медаль курдук. Ол медали буоллаҕына үстэ кытыннаҕына маннык эбиллэн иһэр. Хас эрэ медаль ыллаҕына туох диэн буолар. Дьэ бу тугун барытын кэрдииһин барытын ааспыт диэн буолар. Оннук курдук буолар. Ону бу туга түмүгэ маннык буолуохтаах. Ыһыл түмүгэр бу оҕо Ыһылы быһа буоллаҕына эчиллиэхтээх. Мин буоллаҕына сайын ыһыахха эһиил кыттыахтаахпын хайаан да дьонно туора олоҥхо дуу, хоһоон дуу үөрэттэн, үгэ дуу үөрэттэн бэлэмнэниэхтээх. Оннук иһитиэхтээх биһи. Ыһыла хоруга оннук диэн. Оттон итиннэ холобура иһиэттэрэн хиэтэн аҕалааччы төрөппүт буолар буоллаа дии. Төрөппүттэр бэйэлэрэ төһө итинниккэ оттон интэриэстээхтэрий, төһө сыһыаннаахтарый, төһө көхтөөхтөрүй? Төрөппүттэр оҕолорун аҕалан кытыннараллар бу ыһыахха биһи холобур 25 сыллаахха бастаан ыытарбытыгар Үөдүгэй ыһыаҕыгар онно оҕолор элбэх оҕо кыттыбыта. Онно төрөппүттэрэ батыһа дьылар олох кыра оҕоттон улахан оҕотугар тиийэ баалларыта. Кэлэннэр кэпсээбиттэрэ, туохтарын ылбыттара, медалларын ылбыттара, нэһилиэккэ мэтэх хаһыдьыбыттара. Олору иккитэ булбута. Биир нэһилиэк ыһыаҕар эмиэ оҥхойгу бара сылдьыбыт, эмиэ иккитэ дуу. Оччоҕуна били туох курдук ти оҕоҕо оттон оонньуу курдук. Оонньуу курдук кини ылыннаҕына киниэхэ ордук туох диэххэ сөбүй? Күдьүстээх ти бэйэтэ олох били оонньуу курдук ылсар буоллаҕа дии. Хараҕа уоттаныахтаах икки холобура. Оннуттан этэбин этэһэбин да туох өссө буоллаҕына иккис туохпут буор кут диэн буолар манна буоллаҕына туох уулуссаларбытын уулуссалары сахалыы ааттыыбыт диэн уулусса диэни суол диэн холобура бу оҕо уонна киһи уолана ийэ тыла хайдарыгар эйгэтэ хайданаада бастатан туран отфылыыр эйгэҕэ хахалыы хурук бичик баар буоллаҕына бу киһи ылынара үчүгэй диэн оннук өйдөбүлтэн биһиги уулуссаларбытын нууччалыы тылын үрдүнэн аннынан дуу маннык сахатытан сахат хахатытан туруортаан бэрбиппит уон уулуссаны ааттатылааппыт тылбаастаан суол диэн холобура туох бар диэ переулок диэни куоллаҕас диэн хайааппыт туохта интернеттэн көрөммүт куйаар куйаар этимигэр оннук тылбаастана сылдьар куоллаҕас диэн оннук куоллаҕастарыйан туруортаан уон уулуссаны хатыппыппыт. Онтон буолаана бу быйыл эмиэ уон уулуссаны хайабыт уопсай үһүрбэ уулусса хахатыйда. Өссө аны үһүрбэччэ уулуссаны хахататтахпытына бу нэһилиэкпитигэр барыта хахалыы буолуохтаах. Манна буолаан ити туохпут баһылыкпыт Альберт Юрьевич Иванов биһиэхэ бастакы туохпутун барытын төлөөн биэрбитэ. Онон кини түгэнинэн туһанан эмиэ баһылыкпытыгар махталбытын тириэрдиэхпитин баҕарабыт. Өйөбүл баара наһаа үчүгэй. Холобура маннык дьарыгыраргар үөһэттэн өйөбүл баар буоллаҕына киһи кынаттанар. Уонна туохтуур буоллаҕа үлэтииригэр. үөрэ-көтө оҥорор диэбит курдук. Онтон бу былааҥҥа инники былааҥҥа 2027 сылга бу дьылларга олох туохтарбытын хуолларбытын барытын хататан бараммыт аны тэрилтэлэргэ барыахтаахпыт нэһилиэкпит иһэ баар маҕаһыыннар ааттарын иһин эмиэ хататыыга киириэхтээхпит. Онно бүтэһиккэ үһүс куппут буоллаҕына туох буолар халгын кут халгын кукка буоллаҕына биһиги Үөдүкэй бүрүөтэ диэн буоллаҕына литературнай түмсүү оҥорбуппут. Бу манна туохтар айар куттаах дьоннор туох оҥороллор кинигэ. Икки кинигэни таһааттардыбыт Кыайа оҕуһун уонна бу биир кинигэбит Хара уулаах Кыайыы диэн кинигэ батаххыбыта. Уонна ити СВО-ҕа сылдьар анал байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолорбутугар эмиэ анаан эмиэ туох таһаарыахтаахпыт кинигэ. Кэнник былааҥҥа бар. Үөдүгэй үс кута диэн бырайыак улахан. Ээ, сөп. Итинтикэйгитин дьэ бэҕэһээ кэпсээтигит дьоҥҥо сэргэҕэ. Ото куоллаҕас куоллаҕас диэтиҥ дии, переулок диэни. Бу куоллаҕаһынан туоруубун иин диэччилэр элбээтилэр дуу, туох дииллэрий дьон Дьэ бастаан ырырҕаталлар этэ, билигин тон утарааччы да бар, ханна баҕарар инник тугу. Мөккүһэллэр Тоҕо уулуссаны суол диигитий диэн. Дьигинэ хатыйар буоллаҕына биһи анаабытыгар уулусса диэн улица диэн тыл онон хайдара хататан суол диэтэхпитинэ арыый чугас диэммит суол диэни талбыппыт. Онто переулок диэни куоллаҕас диэҥҥэ кубулутан. Олоҕура Улгумда куоллаҕаһа диэн. Переулок Улгумда диэн. Ото атын улуустарга иһинник баара дуу? Сибэкки билэҕин? Баар баҕа буолаа дии. Биһиэхэ холобура Саха сиригэр уопсайа барытыгар тэрилтэ ааттара, уулуссалар барыта икки тылын суруллуохтаахтар диэн. Ити холобура саха тыла 400 диэн хамсааһын баар дии. Яна Угарова халайар. Кинилэр буллаҕына Дьокуускайга халаабыттара дии ити үлэни. Ол үлэ биһиги лицейбытыттан хаҕаламмыта. Ойуунускай аатынан уулусса 37 дьиэтэ диэн. Уонна били аллараа түөн нууччалыыта. Аха, ононнук хаҕанан билигин Дьокуускайбытыгар эмиэ барыта икки тылынан буолан эрэрди. Аха, Дьокуускай рахсабиллаах. Оттон ити куоллаҕа суол индиэҥҥэ холобур араастаһыы баар буолуохтаах, баар буолуон сөп дуу, биитэр инник холобур улуус-улуус бэйэтинник ааттаныан сөп дуу диэн тылбааһынан көрөн. Итиннэ хайдах эбитэ буолла? Ааха. Аты куоллаҕас диэн ол биһи айбыт тылбыт буолбатах, үөһэттэн айыллыбыт тыл бу туохха көрдөххүнэ Бигэргэтиллибит тылбааһынан. Бурут киэҥ эйгэ тарҕамматах бу. Ону тарҕана киһи хаҥара үөрэннэҕинэ, тутту үөрэннэҕинэ холобура олоххо киирэн эппо. Киириэн сөп диэн дии. Ото инник курдук дьэ саҥа арыйыылар, улуус-улуус бэйэлэрин итинник хамсааһыннара, үлэлэрэ холобура бэйэҕит көрдүгүт, иһиттигит дии. Ордук тугу сэргээтигитий диэххэ буолла. Тон туохха бу ийэ тылыгар ийэ тылга буолсанан республика үрдүнэн кэнники кэмҥэ наһаа элбэх үлэ баран эрэр диэххэ наада. Киһи көрөн үөрэр. Арааһынай биэриилэр буолаллар, тэрээһиннэр тэриллэллэр, утарыта улуустарынан ыалдьыттаһыы буолар, бэйэ-бэйэ опыт астаһааны нууччалыы Ол оннук туох туох кэрэхсэбиллээх холобура, үлэ барара көстөр, киһи үөрэр холобура. Биһи оскуолабыт эми мин үөрэтэр оскуола сахатын учууталабын бэйэм идэбинэн. Онно улуустааҕы Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан улуустааҕы гимназия үлэлиибин. Бу оскуолабыт эмиэ сахалыы тыыннаах оскуола буолар. Туох удьуор утума диэн программанан үлэлиир. Анал программанан ити Макаров Бурхай Испанович уонна Урон Дьукулай оҥорбут бырайыактара. Бу бырайыакка улаан эмэ оҕону иитиигэ эмэ туһунан көрүүлэрдээх маннык эмиэ үчүгэй туох бырайыак үлэлии турар. Оҕо бастакы кылаастан 11 кылаастахха диэри туох буолар дойдунаат буолан улаатар. Таххарын дойдунаат диэн туох дьэ патриот диэн этиэххэ нууччалыы. Уонна ити күн хамсааһына эмиэ үөһэ бүлүгэ эмиэ баар диэтин дэтэ. Күн оҕо хамсааһына отто быйылгыттан үчүгэй үлэлэтэн эрэбит. Онтон дьон өйдүүрүгэр ыарахан, оҕолор өйдүүллэригэр бастатан туран, холобура оҕолорго быһаара сатыгын бу маннык биһиги сахабыт тыла ийэ тылбыт хайдарын туһугар эһиги оҕолор сахалыы хаҥарыахтааххыт, сахалыы хаҥара сатыахтааххыт диэн оҕону буоллаҕына тириэртэхпитинэ биирдэ өйдүүллэр. Аны буолан холобура оҕону модьуйар сатаммат, эн нууччалыы хаҥараҕын, сыыһа хаҥара сылдьаҕын диэтэххинэ оҕо кынатаһар буолан хаалар, көтөн иһэн диэбит курдук, ол иһин эн бу оҕоҕо бастаан өйдөтүү үлэтэ ыытыахха наада. Бэйэтэ сыыһытын өйдөөн көннөстөр буоллаҕына бу оҕо кэскиллээх оҕо диэн хатылыгар хайдарыгар диэбит курдук. Онон үчүгэй оҕолор өйдөөн туохха уһуруттарар оҕо элбэх күн оҕо хамсааныгар. Билигин отун улуустарынан олаата ник тэнийэн элбээн иһэр буоллаххыт дии. Хаһыс класстартан киирэллэр этилэр ити күҥҥэ? Онтон Ити обургулар буолаахту. Ахсыс класстан буолаах дии. Иккистээн ахсыстаан. То билигин күн оҕо хамсааһына бу сүрбэ үс сыллаахтан үлэтэ хитимнээхтик барар. Хүрбэ үс сыллаахха оҕолор бэйэлэрэ төрүттээбит түмсүүлэрэһэ. Ону буллаҕына бу оҕо бэйэтин баҕатынан мин төрөөбүт тылбын харыстыахпын баҕарабын, мин төрөөбүт тылбын хайыннарыахпын баҕарабын диэн Ол онтон өйдүөн наада диэн буолбакка оттон өйдүүр оҕолор бааллар дии. Онно ол күн оҕо хамсааһыныгар түмсэллэр. Холобура биһиги маҥнай күн оҕо хамсааһына төрүттэнэригэр оҕолор төрүттээбиттэр. Уонна оҕолор биһигини илдьэ сылдьаллар этэ. То билигин арыый даҕаны атын били холобура оҕолорго ону өйдөтүү үлэтин ыытыахха наада диэн диэбит курдук. Онтон холобура билигин саха улуустарыгар барытыгар кэриэтэ оттон баарбыт. Илиҥҥэргэ барытыгар баарбыт. Бүгүн холобура бу Саха театрыгар оҕолорбут бары олороллор. Амматтан, Чурапчыттан, Тааттаттан. Таатталар суохтар дии. Чурапчы, Амма, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Нам Хаҥалас, Үһээ Бүлүү уонна куорат оскуолалара. Оттон билигин бу форум ыытылла турар ди уонна уопсайынан бу элбэх улуустартан учууталлар түмсэн олороллор ийэ тыл бу чилиэнигэр сылдьар бу саха тылын туһугар туруулаһар дьон буолар буоллахтара диэн оттон түгэнэн туһанан бу биһиги эфирбитигэр тахсыбычча ди бэйэҕит сүбэ курдук этиэххэ ди билиҥҥи оҕолорго Герасим Александрович Оттон оҕолорго үбэлээн этиэм этэ, оттон ийэ тылгытын таптаан, саха буолагыттан киэн туттуҥ. Хахалыы, хахалыы хаҥаны ийэ тылы тарҕатыахха наада. Төһө кыалларынан үтүө күн диэн тыл тутта сатаан, көрсүөххэ диэн тыл тутта сатаан, ийэни ийэ диэххэ, аҕаны аҕа диэххэ, инник курдук этиэхпин баҕарабын. Барыта кыраттан саҕаланар. Туох хахалыы элбэхтэ хаҥарыҥ, хаҥара сатааҥ сыыһаҕытын билинэн көннөстөн хаҥарар буоллаххытына олус үчүгэй. Улахан эбиллии буолар, холобура улахан хардыы буолар ийэ тыл хайдарыгар диэххин баҕарабын. Сибэкки. Мин буллаҕына бу Чулан ийэ тыл форум Бу ийэ тыл диэн тоҕуһун сыллартан баар улахан түмсүү буллаа дии Егор Петрович Жирков төрүттээбит түмсүүтэ. Аха, бу тэнийэн тэлгэнэн биһиги бүтүн Саха сиригэр барытыгар баар буолан, бу күн оҕо хамсааһынын төрүттэнэригэр холобура Үөһээ Бүлүүгэ Бурхалей Степанович Макаров диэн олох улахан киһи баар. Кинилэр буоллаҕына бу ийэ тыл баар буоланнар бу холобура күн оҕо хамсааһына Үөһээ Бүлүүгэ наһаа үчүгэй төрүттэммитэ. Ону биһи билигин бу улуустарынан, нэһилиэктэринэн ийэ тыл түмсүүнү төрүттүүр Онно баар холобура улуустарыгар хаҥардар үлэни ыытаммыт холобура бу биһи мэҥэлэр диэн эмиэ түмсүүһүппүт. Мэҥэ Хаҥаласка ийэ тыл түмсүү баар. Евдокия Савична Решетникова халайар. Онтон билигин хаҥардыллан Татьяна Спартаковна Попова диэн Майа лицейин директора халайааччы буолбута. Онтон биһи Дьокуускайга олорор мэҥэлэр диэн эмиэ түмсүүһүппүт. Уонна манна түмсэн олороммут бу төрөөбүт дойдубутугар улууспутугар үлэ ыытыахпытын баҕарабыт, көмөлөһүөхпүтүн баҕарабыт диэн ханаанан халайтараммыт бу түмсүбүппүт. Бэһэ киэһэ уон чааска дылы мунньахтаабыппыт. Тиэхэ аһаабын оттон бу хас биирдии киһи ол саха тылын учууталара буолбатах. Хас биирдии киһи өйдөөтөҕүнэ, хас биирдии киһи үлэ бэйэтиттэн хаҕалаан үлэ ыыттаҕына биһи тылбыт хайдар дьылҕалаах. Ол иһин булаана бу биһиги ийэ тыл түһүлгэтигэр учууталлар эрэ буолбакка, культура да үлэһиттэрэ буоллун, иистэнньэннэр, уустар, оҕолор бука бары түмсэн дьэ бу олохто тааттаах наһаа үчүгэй тэрээһин ыытылла турар. Сөп уонна күстээх иһин биир дьайыы буолар буоллаа диэбит да. Оннук аһаа. Оҕо уонна оҕо оҕоттон үөрэнэр. Онон иһин биир кинилэр хаамай бу сылдьар сирдэрэ кинилэрэ оскуола буолар буоллаа диэбит да. Ол иһин бу хас биирдии оскуола эйгэтигэр маннык сахалыы тыыннаах учууталлар баар буоллахтарына, аха, кырдьык, биһиги сахабыт тыла өссө даҕаны үйэлэргэ баар буоларыгар биһиги эрэнэбит. Оттон билигин киһи дьаһаамай долгуйар тыын боппуруоһа дии. Батта хас хардыыбытыгар оҕолорбут чопчаара сылдьалларын хайдары киһи акылыы хаҥардыннар дуу диэн истиэн баҕарар. Батта ол оннук баар буоларын туһугар дьэ бу курдук кэпсэтиилэр өссө оттон баар буолалларыгар баҕарабыт сөп. Билигин буоллаҕына эһиги мунньахха салгыы бардыгыт. Ыстанныбыт. Кытаатыҥ. Махтанабын. Бүгүн биһиэхэ охсуллан ааспыккытыгар. Билигин салгыы дефектологтар Тааттаттан, Сунтаартан өссө эмиэ ыалдьыттары күүтэбит, кэтэһэбит. Онон дьэ биһини бииргэ болуҥ. Күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит. Ийэ тылбыт, төрүт тылбыт инникилээх, кэскиллээх буоларын туһугар биһиги бүгүҥҥү эпиирбитигэр кэпсэтэ олоробут. Ол курдук бэһээҥҥиттэн саҕалаан Ийэ тыл форум иккис төгүлүн биһиги Сахабыт сиригэр ыытылла турар сөп. Күн бүгүҥҥээҥи диэри буола турар. Онуттан билигин икки аҥаар чаастан Саха тыйаатырыгар тиийэҥҥи тэһиги эмиэ бу кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп диэн. Онтон дьэ төрүт тыл диэн бу Саха Республикатын төрүт төрөөбүт тылынан үлэлиир логопедын уонна дефектологын общественнай түмсүүтэ, түмсүүтэ бэйэтэ эмиэ үлэлии сылдьар уонна кэнники кэмҥэ бу төрөппүттэр оҕолорбутун сахалыы хаҥардыахпытын баҕарабыт диэн баҕалаах төрөппүттэр олус элбэхтэр эбит. Ол иһин бу төрүт тыл диэн бэйэлэрэ түмсэннэр дьэ үлэлии айа тута сылдьаллар. Ол курдук түмсүү салайааччыта Мария Н. Алексеевна Спиридонова үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Хэп. Түмсүү чилиэнэ Марина Михайловна Кузьмина. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Истэргэ наһаа үчүгэй. Төрөппүттэр бу бэйэлэрин баҕалаах кэлэннэр биһи оҕобутун үөрэтин дииллэр. Аха. Хаһааҥҥыттан тэриллэн үлэлии сылдьаҕытый? Биһиги түмсүүбүт 2023 сылтан саҕалаан үлэтин саҕалаабыта. Онна ол билигин биһиги түмсүүбүтүгэр 78 логопед бар. Онно опыттаах да логопедтар бааллар уонна саҥа саҕалаан эрэр логопедтарбыт бэйэлэрэ биоһунчалар. Онно опыттаахтарбыт сүрбэттэ, сүрбэҕис отучча логопед бар. Аха, биһиги буллаҕына бу билигин сүрүн сорук, сылбыт сорукпут улуустарынан тэриллэн, туох баар улууска баар логопедтары барыларын түмэммит тэҥҥэ үлэлиэхпитин наада диэн. Сэ биһиги именно сылбыт улахан хаамай улахан сорукпут буоллаҕына буолар бу логопедтар уонна дефектологтар бары түмсэммит, бары бииргэ түмсэммит төрүт тылынан саҥарар үлэни өссө күүһүрдүөхтээхпит диэн. Оннук үлэлииһи Оннук үлэлииһи Оту ити элбэх төрөппүттэр маннык оҕолорбутун хаҥардыахпытын баҕарабыт сахалыы диэн ти хас саастарыттан холобура оҕолорун эһиэхэ дьэ кэлэннэр бу дьарыктаан киирэн баралларый? Биһиэхэ кып-кыра эрдэхтэриттэн уже аҕалаллар оҕолорун кыра эрдэхтэриттэн. Төһөнөн кыра эрдэҕинэ оҕону аҕалаҕын логопедка, оччонон элбэх сүбэни ылаҕын уонна оҕону кытары дьарыккар, оҕону кытары оҕону сайыннараргар, оҕону иитэргэр уже бэйэн былааннаах бараҕын. Аны маннык диэни хайдара элбэхтик истэбин. Били оҕом чүйдү хаҥарба, тутум дьикэлин хаҥарар буолан эрэр. Онуттан логопедтар сүрүннээн били нууччалыы оҕо түргэнник били ылынарыгар хаҥарарыгар чэпчэки диэн нууччалыы оҕом баран хаалла диэннэр этэ этээччилэр. Ол онтон хиттэрэн оттон кыһалҕаны хуох гынаарыгыт бу хака тылын эмитиллэрин биэрдэххиттэ. Онуттан хайдаҕай билигин үөрэтии чааһыгар, практика чааһыгар логопедтар иһи туох диэн ханаалааххытай? Сахалыы үлэлиир логопедтар биһиги сылын айан элбээн иһэбит. Институтпут туохтуур диэххэ сөп да кадр хаҥа кадрдары таһааран иһэллэр. Эдэр логопедтарбыт Марияна эппитин курдук биэһинтэн таха киһи. Онно хахалыы методиканы били хахалыы оонньуулары хахалыы оҕону хаҥардар пособиелары оҥорон таһааран айан үлэҕэ киллэрэ сатыыбыт диэххэ сөп. Үөрэтэргэ дьарыктыырга матырыйаал оччотугар аҕыйах оҕустуу хайдаҕый? Онтон билигин биһиэхэ наһаа элбэх творческай логопедтар үлэлии сылдьаллар сөп. Ону кинилэр араас элбэх пособиелары оҥороллор, тэтэрээт оҥороллор. Боһоторутааҕыта Шарина Анна Петровна диэн Амма улууһун Нам улууһун Нам улууһун логопеда бу Министерство образования көҕүлээн кини 780 экземпляр тэтэрээт таһааттаран туох баар бу республика үрдүнэн барытынан тарҕанна. Кини тэтэрээт. Онно курдук отун биһи министерство биһини манна поддержкалыыр да диэххэ сөп. Уонна итинник творческий логопедтарбытын биһиги бэйэбит даҕаны өйүүбүт, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөбүт, бэйэ-бэйэбитигэр бile сүбэһит да буолабыт, поддержка да буолабыт курдук ханна эмит кыттаары да гыннахтарына. Холобура түмүк диэн үлэ түмүгэ оҕо төһө түргэнник маннык көстөрүй диэххэ. Оттон оҕо оҕо хайдыта арааһынай болар була дии. Ким эрэ тэтимэ түргэн, ким эрэ бытаан. Ол курдук эмиэ оҕо ылынара арааһынай буолар. Биирдиилээн дорҕоону били туруорарга эмиэ ким эрэ биэс дьарыгынан холобур ол дорҕооно туран хаалыан сөп. Хайа эрэ оҕо арый уһуннук дьарыкканаан диэр. Оннотон төрөппүтү кытары олох ыкса үлэлэһэргит буолуо дии. Хаамай улахан үлэни оттон төрөппүтү кытары үлэлэһэбит биһиги ториэхне уксе контроль барыта да контролю барытын төрөппүттэр биэрэллэр буоллаҕа дии. Биһиги төрүт тылынан оҕобутун саҥардарбытыгар барыта төрөппүттэн тахсар. Ол барыта дьиэҕэ эйгэ оҥороллоруттан тахсар. Төһөннөн элбэхтэ дьиэ иһигэр сахалыы кэпсэтэллэр, сахалыы тылынан ырыалары истэллэр, хоһооннору этэллэр, төһөннөн элбэхтэ мин сахабын диэннэр элбэхтэ этэллэр. Оччоннон биһиэхэ бу эйгэ оҥоһуллан оҕобут элбэх били төрүт тыла үчүгэйдик сайдан кирэн барар. Билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына биһиги билиҥҥи бизим тугар олорор буоллахпыт эйгэтигэр олорор буоллахпыт биһиги хайдах да гыммытын иһин биһиги ол эйгэттэн хатаан кутаргахпыт суох да ол иһин буоллаҕына биһиги маннык диэн өйдүөхтээхпит биһиги нар маннык куталаһа сылдьар курдук буолуохтаахпыт ол биһиги телефоннааҕар планшеттааҕар элбэҕи биэрэбит дуу диэн нууччалыы мультиктан нууччалыы телефонтан биһиги сахалыыны элбэҕи биэрэбит дуу диэн ота элбэх сахалыы кэпсэтиини биэрэбит дуу диэн төһө элбэхтэ биһиги оҕолорбутун көннөрөн иһэбитий төһө элбэхтэ биһиги комментарийдыыбытый төһө элбэхтэ биһиги ити сахалыы падеждарынан да түһүктэринэн олортааһын эгин көннөрөн иһэбитий оҕолорбутугар оннук диэн өйдөбүл баар буолуохтаах диэммит биһиги ити эйгэ өтүчүгүнүгэр элбэхтэ үлэлэһэ сатыыбыт. Төрөппүтү кытта диэн Төрөппүтү кытары. Оттон улахан обургу хоҕус саастаах оҕолор бааллар дуу? Олох били караларыттан эрэ буолбакка. Оскуола хаастаах оҕолор эмиэ били туохтары хахалыы хаҥаларыгар эмиэ киһилиилээх оҕолор кэлэллэр буолла дии оскуолаҕа. Ол эмиэ туспа били үлэ. Дорҕоон тутулуттан хаҕалаан, хаҥарар хитимнээх хаҥаҕа бу дорҕоону сөпкө хаҥарааһын, хурукка тиһээһин үлэтэ барар буолла дии уже. Оскуолала саастаах оҕотун кытта үлэлиир логопед эмиэ кыратык туспа блин туохтардаах. Бэйэтэ нуччалыйтаха нюанстардаах дии. Оччоҕуна оттон логопед киһи бэйэтэ олох уонна күүстээх психолог буолуохтаах буоллаа дибэт да хас биирдии оҕо бэйэтэ туспа история, туспа тура уратылаах, олону барытын ылсан түргэн баайдык. Аны биирдиилээн дуу, биитэр бөлөҕүнэн ордук ылыналлар дуу, хайдаабыта буолла? Онтон билигин ордук биирдиилээн оҕолор үчүгэйдик ылыналлар буоллаҕа дии. Биирдиилээн ылыналлар тоойохына эн оҕоҕо уже туспа подходу биэрэҕин ол кэмҥэ бэйэтигэр эрэ оҕоҕо эрэ уонна оҕону барытын бүтүннүү кинилэр кини вниманиетын барытын бэйэҕэр тардаҥҥын үлэлиигин. Оччоҕуна эн төһөмүт улахан тугу биэрэҕин, билиини биэрэҕин оҕоҕо. Ол иһин индивидуальнай дьарыкда биирдиилээн дьарык төһөмүт ордук групповойдааҕар. Оттон бу ийэ тыл форумҥа эһиги төһө көхтөөхтүк кыттаҕытый уонна бэҕэһээ холобура эһиги сессияҕыт дуу, иһитиннэригит дуу хайдах барданый? Биһиги бу ийэ тыл форумугар үһүс сылбытын кыттабыт дии. Былырыын булаа үлэрэ сыл бу бастакы булбут ийэ тылыгар кыттыыппыт республиканскайга онтон булааны былырыын ийэ тыл өссө намга буола сылдьыбыта. Ол эмиэ республиканскай этэ форум. Ол онно кыттыбыппыт. Онно бу быйыл үһүс кыттааһыммыт буолар. Быйыл булааны биһиэхэ секциябытыгар аҕыс киһи кэлэн барда. 15 киһи. 15 киһи уонна өссө педагогтара ахпаккабыт эрэ дии. Бэйэбитин эрэ ахпакка. Бэйэбитин ахпакка туран 15 киһи. Эһи лекцияҕын очону истэн бардылар дии. Биһи лекциябытын истэн бардылар. Биһиги секциябытыгар буоллаҕына выставка үлэлээбитэ, ол онно 11 логопед кыттыбыта. 11 логопед кыттыбыта, начальная школа учутала учутала кыттыбыта. Ол таһынан булаҕаны биһиги төрөппүттэргэ консультация оҥорбуппут. Уонна ити мастер-класс именно төрөппүттэргэ, учууталларга, воспитателларга, логопедтарга диэн анааммыт оҥордубут. Ото ыйытыы Эппиэт курдук баар буолла да кэпсэтиилээх. Аха, ол аҕыс мастер аҕыс мастер-класс буолбута уопсайа. Ол аҕыс мастер-класс кэнниттэн ыйытыылаах мастер-класстарбыт барыта үксэ барыта ыйытыылаах буоллулар. Тоҕо маннык буоларый, тоҕо итиннигий, өссө туох эрэ диэн вопростар баспытааталларга даҕаны төрөппүттэргэ даҕаны тахсан испиттэрэ. Ону сөбаатык били кэпсэтии курдук ааста диэхпин сөп-сөп. Уонна өссө эбиитин Киэһээҥҥи өттүтүгэр буоллаҕына били бэйэлэрин этиилэрин киллэрбиттэрэ бу төрүт тылы биһиги сайыннарарбытыгар өссө туох нааданый диэннэр Ону этиҥ эрэ хата би эмиэ истиэхпит диэххэ. Биитэр туох ыйытыылар киирэллэрий диэххэ була. Туох долгутары ордук төрөппүттэри. Туох этэй? Хаамай үөрүүлээҕэ диэн холобур биһиэхэ эдэр ийэлэр кэлбиттэр этэ. Уонна эбээлэр бааллар этэ дии. Хас да эбээ баар этэ. Уонна кинилэр баҕа санаалара диэн холобур били киэҥ араҥаҕа туох электрон интернет хитимигэр доступный мынык материалга баҕараллар эбит. Оҕолор оҕолорбутун сахалыы дьарыктыахпытын наһаа баҕарабыт дииллэр, бэйэбит дьарыктаан саҕалыахпытын баҕарабыт дииллэр гынан баран били интернет тугар барыта нууччалыы эбит дииллэр. Материал тиийбэт. Материал тиийбэт аха. Барыта нууччалыы материаллар ыһылла сыталлар, онтон сахалыы материаллар олох аҕыйахтар эбит диэн этэллэр. Ол аата иһин баҕалаахтар буоллаҕа. Баҕалаахтар, аха, төрөппүттэр бэйэлэрэ. Аха, ол ону холобура элбэтэр, үксэтэр үттүөр холобура тарҕатыы үлэтэ баар буолуон наада буоллаҕа дии. Аһаа, ону тарҕатыы үлэтэ баар буолуон наада. Онтон биһиги ону эмиэ ылын хайаатыбыт, иһиттибит, онно биһиги эмиэ бэйэбит бэһээ кэһэ түмүк оҥостоммут инник биир сайтаах буолуохпутун наада эбит. Онно сайтка барытбыт тугун уган иһиэххэ наада эбит диэммит материалларын, уруоктарын иһин уган иһиэххэ наада эбит диэн түмүккэ кэлэммит. Биир сиргэ түмэр платформа наада эбит диэн ол түмүккэ кэлбиппит. Аны Ото олохпут тэтимэ оннук буоллаа дии, ол иһин били арыйдыҥ бу бэлэм материал, төрөппүт ылла туһанар материал диэбит курдук. Оннука. Уонна бу үчүгэй диэн хаамай үөрдэрэ диэн кэнники кэмҥэ олох оҕобун сахалыы саҥардын диир төрөппүттэр наһаа элбээбиттэр. Ол наһаа үөрүүлээх Урут буоллаҕына дьэ аҕыйах сыл анараа эрэ түтүгэр дии 5-6 сыл эрэ анараа түтүгэр эрэ Баҕайы харарыл аастаҕа дии. Онно олох биле. Мин оҕом чэ революционнайга сылдьар бүттэ нууччалыы дьарыктаан дьэчиктэр. То биһиги атаак хахалыы нууччалыы кэпсэтэбит гынан баран кинини нууччалыы эрэ дьарыктыын диэччилэр төрөппүттэр. Онтон билигин үксэ төрөппүттэр бары ох сахалыы дьарыкта. Нууччалыы тыла үчүгэй буолуох сахалыы дьарыктаан дииллэр. Ол аата төрөппүт бэйэтин ис баҕатыттан уһуктуу баар диэн буолар. Уһуктуу барбыт аха төрөппүттэргэ. Сахалыы тылынан хаҥардын билиэхтээх диэн. Батта. Ол онно сүрүн болҕомтону күүһү кыаҕа уурарга төрөппүккэ оттон эһиги өйөбүл буолар буоллаххыт дии. Төрөппүт эһиттэн күүс-көмө ол сүбэ-ама ылаары ону көрдөһөрө наһаа үчүгэйдь. Уонна оттон бу маннык форумнар баар буоланнар, холобура, эһиги эмиэ дьон санаатын истэр буоллаххыт. Уонна улуустарынан оттон бу маннык хахалыы логопедтар төһө элбээн иһэҕитий? Биһиэхэ билигин ити эдэр логопедтарбытыгар биэһунча логопед бар дии. Онтон ол таһынан төрүт тыл өссө Чурапчыга оҥоһуллан эрэр. Аммаҕа Түмсүү туспа Аммаҕа тэриллэн эрэр. Ону Мэҥэ Хаҥаласка. Уонна Намҥа. Бу дьүт улуустарга уже тэриллэн эрэллэр. Ну, то уже бааллар, дьэ уонна хомуйан сылдьаллар. Логопедтар уонна дефектологтары. Ону өссө биһиги өссө били тугунан выездной курдук барыахпытын баҕарабыт. Выездной курдук бараммыт өссө бу төрүт тыл түмсүүтэ наадалааҕын логопедтар бары бииргэ түмсэммит бу төрүт тылы сайыннарыыга төрөппүккэ өйүн-санаатын, эйгэтин улар дьиэ иһинээҕи эйгэни уларытааһыҥҥа да төрүт тыл өттүгэр уларытааһыҥҥа элбэх улахан ну нууччалыы эттэххэ пропаганда үлэтин ыытыахпытын наада диэммит оннук эмиэ бэҕэһээ толкуйга киирбиппит коллегаларбын кытта. Улуустарынан лого-десант курдук тахсыталыахха наада. Били эт утары төрөппүтү иитээччини, специалистары кытта маннык атах тэпсэн олорон кэпсэтээһин быдан көдьүүстээх онно туһалаах буолуо этэ буоллаа дии диэн. Ото уһуйаантан хаҕылыыр буоллаххыт дии? Уһуйаантан, дьиэ кэргэнтэн. Төрөппүтү кытары үлэ буолуохтаах ордук. Биһиэхэ төрөппүттэр ордук наадалар. Сөп. Дьонун иһиттэрин түмүк санаа курдук дьоҥҥо сэргэҕэ истээччилэргэ көрөөччүлэргэ баҕа санаабытын дьэ тиэрдиэххэ. Марина Михайловна. Бу форум буола турарынан сибээстээн барыгытын эҕэрдэлиибин. Дьон санаата түмсэригэр баҕарабын. Төрөппүттэргэ оҕолоругар болҕомтолоох буолалларыгар туох диэххэ сөбүй позитивнай туохтаах Чэпчэки соҕустук. Чэпчэки соҕустук аһаа үөрэн били хымнаҕас соҕустук специалиһы кытта утары баран кэпсэтэн оттон специалистарга биир идэлээхтэрбэр былаанын үлэлэригэр ситиһиини баҕарыам этэ. Уонна бу ийэ тылбыт хайдарын туһугар бары түмсэн үлэлиэхэйин. Халҕыы даҕаны маннык ситиһиилээхтик баран иһиэхэйин. Эрэ Мари эн. Онтон бу Ийэ тыл форум биһиэхэ Ийэ тыл форума курдук форумнар өссө даҕаны элбии турдуннар, маннык түмсүүлэр эмиэ элбии турдуннар. Төһөннөн элбэх араас түмсүү баар буолуоҕа. Биһиги холобурлыга Петр бэйэбит туспа түмүстүбүт, атын тух үлэһиттэр эмиэ туспа түмсэннэр ити ийэлэр, эбээлэр туспа түмсэннэр элбэх-элбэх маннык араас түмсүү баар буоллун. Махтанабын. Хамсыы хамсааһын тахсыыта буллаан. Норуот күүһэ көмөл күүһэ диэн анаанан аха эһиҥтэргэ покалаһыбын. Аха, дьары күндүс тээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, биэрибит үһүс түһүмэҕигэр үктэннибит. Онон дьэ бу ийэ тыл түмсүү форума ыытылла турар. Икки аҥаартан билигин Саха тыйаатырыгар эһиги көтүтэн тиийиэххитин сөп. Оннотон бэйэҕит эмиэ туох эрэ хаҥаны-хонуну истэн билэн, бу сахалыы эйгэни хайдах хаҥатабыт диэн санаанан дьэ халайтарыаххытын сөп. Билигин биһиэхэ бу Эҥсиэли хочотуттан Намтан кыттыһаллар уонна Дьокуускай куораттан диэххэ сөп. Ити сунтаардарбыт кыайан кэлбэтилэр. Бириэмэ ыгым, онно мунньахха олоробут диэн буолла сөп. Онон Намнааҕы үөрэх салалтатын иитии уонна эбии үөрэхтээһин исписэлииһэ Оксана Егоровна Васильева биһиэхэ кэллэ үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, уонна эмиэ Намтан урбаанньыт улуус сэбиэтин депутата Кира Кировна Аммосова. Үтүө күннэн. Уонна Дьокуускай куоракка бу Саха Республикатын национальнай библиотекатын оҕо ааҕар сайдар киинин үлэһитэ Андрей Алексеевич Алтынаров. Үтүө күннэн. Биһиэхэ бу бастакы түһүмэххэ Сибэкки Заровняя бу республиканскай лицей учуутала кэлэһэртэ уонна кинилэр бу Дьокуускай куоракка күн диэн оҕо түмсүүтүн наһаа үчүгэйдик тэрийэ сылдьаллар уонна күн бу республика араас улуустарынан дьэ барытынан оҕолор бу филиал курдук арылланнар сахалыы эйгэни бэйэ кырдыгар оҕо оҕолоргор тарҕата сылдьаллар дии. Ону наһаа үчүгэй бу миэхэ ыалдьыттарым тута киирээттэрин кытта Оксана Егоровна бу күн түмсүүнү дьэ кини бастаан идея киллэрэн саҕалаабыта диэтилэр. Ити туһунан кэпсээн аҕалыахха. Өссө биирдэ үтүө күнүнэн бэйэбитин өттө делегациябытын этэр буоллахха биһи төрдүнчэ буолан Нам улууһуттан кэлэн кытынныбыт. Культура, урбаан, общественниктар, төрөппүттэр, онуттан үөрэх эйгэтиттэн оскуолалар, уһуйааннар буолан секцияларынан сырыттыбыт сөп. Онтон күн түмсүүтүгэр киирэр буоллахха, оҕолорбун аҕалан кытыннардым. Бээһэ оҕолор секциялары сылдьыбыппыт. Саҕаланыытын кэпсиир буоллахха, үс сыллааҕыта Нам улууһугар оҕо оҕоҕо дьайыыта быдан күүстээх, быдан тиийимтиэ диэн сыалтан биһи республиканскай лицей оҕолорун ыҥыраммыт сыала биир автобус оҕо кэлэн Намҥа түөрт сиринэн оҕолор бэйэ-бэйэлэрин кытта мунньахтаабыттара. Ол онтон хаҕаламмыта. Төрөөбүт тылбытын хайдах сайыннарабыт, сүппэтин туһугар тугу гынабыт, бу оҕолор туох кылааты киллэриэхпитин сөбүй диэн. Ол мунньахтан саҕаламмыта. Ити хамсааһын диэтэхпинэ сыыспаппыт. Тоҕо диэтэр ол кэнниттэн Иван Иванович Шамаев тута хабан бэйэтигэр лицейигэр республиканскай слет оҥорбута. Онно ол дьэ мунньахтаабыт оҕолору ыҥыран республика араас муннуктартан оскуолалартан оҕолору ыҥыртаан улахан слет буолбута. Ол кэнниттэн оҕолор ол уже лицей лааҕырыгар Ойкуменаҕа сылдьыбыттара уонна онно били баһаарсыбыттар этэ. Биһиэхэ түмсүү наада, үлэлиирбитигэр, мустарбытыгар, хамсанарбытыгар диэн, оннотон күн диэн ааттыаххайын диэн тэриммиттэр этэ. Ол онтон хааламмыта. Онтон бастакы күн сардаҥата биһиэхэ Намҥа тыкпыта. Наһаа үчүгэй. Ол аата маннык көрсүһүүлэр баар буоланнар, санааттан санаа дьэ били маннык саҕыллан идея маннык уонна олоххо маннык төрөөн тахсар буоллаҕа дии. Уонна тон өссө даҕаны маннык бу тарҕанан күн хардаҥатын курдук тарҕанан өссө элбээн иһэрин тэн эһи ордук аснар буолуохтаах. Көрөргө наһаа үчүгэй билигин улууспут 12 улууһугар, республикабыт 12 улууһугар күн хамсааһына тэриллэн үлэлии олорор. Ону бэһэ оҕолору көрөн олороммун наһаа үөрдүм, хайдаҕара били кутум-сүрүм көтөҕүллэр, сүргэм үөрэр, иэйиэхситим астынар диэбиккэ дылы. Барыта кып-кыра биир киһи хамсааһыныттан саҕалаан тугу эрэ хамсаныыны оҥорон да ол оннук саҕаланар тэрээһиннэр диинэн наһаа элбэхтэр. Онон этиэхпин баҕарабын, ким эрэ этэрин кэтэспэккэ былааһы кэтээбэккэ, бэйэҕит хамсанан иһин баҕа санааларгытын толорон иһин диэн. Уонна оҕолор оҕолор маннык кэпсэтэ олороллорун көрөн кырдьык киһи ордук долгуйар, үөрэр буоллаҕа дии. Ким эрэ күһэйиитинэн буолбатах, бэйэлэрин истэриттэн баҕаран туран ылсаллара үчүгэй. Хэп, аха, чэрэ Кира Кировнаны истиэххэ, бэйэҥ оттон урбаанньыт быһыытынан уонна ханнык хайысханы оттон истээччи быһыытынан ыһырыттыгыны форумҥа? Аха, мин сахалыы эйгэ секциятыгар сылдьыбытым бэҕэһээ. Онно үксэ общественниктар кыттыыны ылбыттара, араас проектары кэпсээбиттэрэ. Мин бэйэм холобура урбаанньыт быһыытынан кэргэмминээн тэрилтэлээхпит. Тас реклама, наружная реклама диэн да. Ону мин бэйэм үлэбэр бу хас да сыллааҕыта хайдах киллэрбиппиний сахалыы эйгэ оҕолорго наада диэн. Холобура, кинилэр таһырдьа, хаама, күлэйдии сылдьаннар сахалыы тыллары көрүөхтээхтэр. Ол саҕана мин холобура нам иһинэн хааман иһэн көрөбүн биир даҕаны табличка даҕаны туох да көрбөт этим. Сөп, ол иһин били бэйэм үлэбэр бассар буолан клиеннарым кэллэхтэринэ этэрдим манна хахалыыны киллэрэн биэриэххэ диэн этэр буолар этим. Сөбүлэһэр киһи баар буоллаҕына онно ол сахалыы тыллары киллэрэбит, Холоро продукта маҕаһыыныгар молоко диэн хоруйбакка үүт иҥин диэн хуруйабыт. Ол оннук киллэрэн саҕалаабытым бэйэм урбааммар уонна бу атын урбаанньыттарга эмиэ ол оннук киллэриэххэ диэн этэн киирэн барбытым. Онуттан атыылаһааччыҥ даҕаны эмиэ били дьиҥинэн бэйэбит киэнэ кынан баран били бастаан утаа көрөргө хаддар үчүгэй этэ дии. Сонун этэ манна эми Дьокуускайга эми биллэ билиман сахалыылар элбээн киирим цветы диэни холор сибэкки диэни ыраахтан тута хайдара бэйэҥ да билбэккинэн били чугастык ылынаҕын онно киирэн атыласпытыҥ эрэ баар буолар диэн. Онон үчүгэй инник сахалыы туох уулуссаны да холобура ти хакатыттыбыт дииллэр үөһэ бүлүүлэргэ уонна инник бу тас эйгэни киһи өттө көрө сылдьан киирэр аан диэн балыһаларга буоллун дии улахан тэрилтэлэргэ да буоллун инник ыйынньыктар иин кэнники сылга кырдьык элбээтилэр. Ону балачча элбээтилэр. Биһиги 15 сыл анараа өттүгэр үлэбитин хаалаабыппыт. Онно оло биир даҕаны сахалыы табличка суох этэ. Билигин кэлэр заказтар, табличкалар, били баннердар үксэ сахалыы тыллардаахтар. Ол үөрдэр, конечно, наһаа үөрдэр. Оҕолорбут бу таһырдьа таах мээнэ сылдьан, күлэйдии сылдьаннар сахалыы бэйэлэрэ билбэт да буоланнар, бу саха эйгэтигэр киирэн хаалаллар. Оннук курдук. Сөп, аны бэйэҥ бу эмиэ общественник быһыытынан эмиэ то урбаан өттүгэр холбура киллэрбитиҥ үчүгэй хайҕаллаах диэн этиэххэ наада хэп. Чэрэ билигин Андрей истиэххэ, Андрей бэйэтэ Хунтаартан төрүттээх хэп. Хунтаартан төрүттээх уонна дьэ оҕо хайдар киинин оҕолору билигин дьэ усан кинигэни хайдах аахтарабытый диэн ыйытык. Хоруйдуур Ото билиҥҥи бары билэрбитин да өйдөөн да көрөрбүт да буолуо били оҕо кинигиттэн тэйдэ диэххэ. Хэп ол улахан хомолтолоох. Эрээри ол да буоллар химбир ааҕар оҕолор бааллар. Холор биһиги туох кыһабытыгар кэлэн дьарыктаналлар, ааҕаллар. Ону туох диэн били психологтар этэллэринэн туох диэн төрөппүт бэйэтинэн холбор буолуохтаах диэн. Оннук. Били төлөпүөҥҥэ маныһыстан баран дьыбакка били оҕону кытта тэҥҥэ били кинигэ аахсан онно били төрөппүт кинигэ ааҕар буоллаҕына оҕо били туох курдук буолар бу киниэхэ били көрөн үтүктэр. Оннук. Вот. Онно холобур били хаатаран били утуйаары сылдьан били оҕо эрдэҕиттэн кыра эрдэҕиттэн били кыракый кинигэлэри көртөөн хаҕылыахха сөп. Оннук гынан били оҕону кыракый кыратык кыратык били кинигэ сыһарыахтаахха сөп. Вот. Ото онно били биһилэбит туһунан эттэххинэ биһиги бу икки балтаһаллаах Элдархан бытыйааҕынан хас биирдии улууска уопсай эттэххэ 502 оҕо төрөөбүт тылынан төрүт тылынан ааҕар кииннэр арыллыахтаахтар. Өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн барытынан билиҥҥи туругунан Хүрбалта улууска 42 киин арыллан турар. Бу соторутааҕыта Миирнэйгэ уонна Алдаҥҥа арыллыбыта. Оттон эн бэйэҥ эмиэ ыччат киһи быһыытынан көрдөххүнэ, холобура, ыччат дьон ахсаана төһө элбэҕий, устудьуон да буоллун, көннөрү ааҕааччылар да буоллун, уонна те төрөппүттэр диэтин дии. Төрөппүттэр дьэ оҕолорун иһиппитинэн төһө сылдьалларый? Сылдьаһатыылларый диэххэ. Оҕо хас ото били дьыссаат иһин били алын кылаас үһүөх оҕолорун кытта төрөппүттэр сылдьаллар наһаа көрбөппүн. Наһаа хомойуох иһин. Эрээри биһи били класстарын ырыттааммыт тохтубут аһаҕас уроктары ыытабыт. Эрээри тохтуулар оҕо били уон төрдүттэн иһин улаата түһэн баран бэйэтэ кэлэр буолар сорох оҕо тардыһан. Онно били бэйэтэ интиэһирингиир, сэҥээрэр тохторун кинигэлэрин булан ааҕар. Олор үксэ били кыргыттар били таптал туһунан ааҕыахтарын эптэр, онтон уолаттар били история, туох араас техника туһунан булан ааҕаллар бэйэлэрэ. Ол эмиэ наһаа үчүгэй били оҕо били хайдан-хайдан иһэр бо. Ону билиитин кэҥэтиэн баҕарар, оннук гынан кинигэттэн буолар бэйэтэ. Оннук гынан били төрөппүттэргэ үбэлээтэххэ, оҕону били кинигэ сыһыраххытын баардаххытына били бэйэтин интиэһиргиир тулуһар маннык тематын булан хайахха наада. Холобур, оҕолор оҕолор трактордар өбүлүүллэр оҕолор, ону трактор туһунан кинигэ холобур. Чэпчэкиттэн саҕалыахха наада диэн дии. Сөп, сөпсөһөбүн. Отугуна Дьокуускайга библиотека да элбэҕэ эбээт дии. Онон араас кыта кыра оҕолоох төрөппүттэр смарт иин библиотекаттан онно ордук сылдьан дьэ талар ылар буолуохтаахтар. Бытта. Аха, онон ааҕар оҕолор бааллар дии саныыбын мин бэйэм холобура. Оннуттан аха ити төрөппүт оҕо холобур буолар диэҥҥэ олох сөпсөһөбүн. Олох кыра эрдэхтэриттэн холобура төрөппүт били ааҕа үөрэппит оҕото уонна эн ааҕар буоллаххына оҕоҥ эмиэ үтүктэр буоллаа дии. Батта эһи туох дии саныыгыт инньэ? Ааҕар оҕо баар диэҥҥэ сөпсөһөбүн. Өссө айар оҕо баар. Хоһооннор айаллар, кэпсээннэр айаллар. Мин бэйэм бу үлэм таһынан быһыытынан, былаанынан даҕаны инник айар оҕолору онно-манна күрэхтэргэ көрдөхпүнэ нүөмэрдэрин сурунан билсиһэн биир сиргэ муһан бөлөх тэрийэбин сөп. Онто аҕайахпыт да буолу уончабыт кынат диэн ааттаабытым. Онно тоол оҕолорбун туох баар били кинилэргэ бастар саастаах күрэхтээх литературнай күрэхтэргэ эн хоһооннорун ыытабын көрдөөммүн. Ол курдук бу эдэр суруйааччылар сийиэстэрэ булаары турар дии. Ол онно эмиэ холонон көрбүтүм, аҕайах оҕом айымньыларын ыыппытым. Ону көрдөххүттэн наһаа сүрдүк айаллар. Упуһун эпиккэ поэма да диэхпин сөп. Оннук айбыт иин оҕолор бааллар, киһи көрөн сөҕөр. Ол аатыттан иһин кинигэни ааҕар, тылы кытта сыстаҕас иин оҕо айар инниги, сахалыы. Оннук э. Ити хаһыс класс оҕолоро айан хаалыыллар эбити? Алтыстар да бааллар, хэттистэр түннүк үөһэ үксэ кыргыттар. Сахалыы, нууччалыы? Сахалыы. Дөрүҥ-дөрүҥ көстөр, нууччалыы айаллар бааллар уонна биир кыыс омуктуу айар этэ. Английскайдыы айарын баар этэ. Маладьыастар дии. Тука били кистэнэ сылдьаллар. Биллибэттэр булан бэйэҥҥин тахсаҥҥын көрдөөн ылан ыытан хайаатаххына ити оҕолор инникилээхтэр дии саныыбын. Сөптөөхтүк өйөөн диэ эбии материалы биэрэн оннуттан итинник туох эрэ көрөхтөргө эн кыдьык кытыннаран иһиэххэ наада буолу кыдьык жүйдүк чахчы хуруйаҕын диэн били стимуллаан мотивациялаан дии нууччалыы эттэххэ сөп отон билигин форумҥа эбиэккэннэ эмиэ барын кэпсэтиигэ кыттыһар буоллаххыт дьэ батта уонна бэйэҕит оттон туох санаалаах дьэ туох хаҥа соруктаах идеялаах дьэ дойдулаары сылдьаҕытый диэххэ Аха, быйылгы форум олох ураты диэхпин баҕарабын. Олох аныгылыы эттэххинэ, олох атын вайбтаах да, вайб диэн тыл диэн Холку, сырдык, инникигэ эрэллээх баҕайы. Сөп. Урут буоллаҕына мин хас даҕаны инник чэ бу ийэ тыл форумугар буолбакка чэ тэрээһиннэргэ сырыттахпына наар били туох буолар этэ дии. Дьэ бу оҕолорбут хатаан хахалыы хаҥарбаттар диэн наар куруутун мөҕүттээһин буолар этэ. Билигин буллаҕына куруутун да буолбатар мөҕүттээһин элбэх этэ. Билигин оннук мөҕүттээһин хоох буолбут. Бары оҕолорбут тустарыгар бииргэ үлэлиэххэ диэн биир сылга биир сылга кэлэн турар эбиппит. Ол, конечно, үөрдэр. Онно бэҕэһээ общественниктар секцияларыгар сылдьаммын элбэх баҕайы идея ылбытым. Ол идеяларбын бэйэм улууспар баран кэпсээн, ипсээн, дьону кытта үллэстэн хайдах эрэ эмиэ оҥорон таһаарыахпын баҕарабын. Интэриэһинэй дии. Ханнык улуустартан өссө кэлбиттэр быһалааҕай? Бэйэт кимнээҕимит ордук сэргии көрдүгүт, иһиттигит дуу? Бэҕэһээ мин Мэҥэ Хаҥаластары олох наһаа күүскэ сэргээбитим. Интэриэһинэй баҕайы хайысхалара элбэх баҕайы спорттан саҕалаан ол суорумньуга тиийэ. Он суорумньу диэн конечно оннук проект оҥорботунан оҥорбоппун гынан баран интэриэһинэй подход бэйэлэрин аха хас биирдии киһиэхэ аха киһиэхэ подходтаахтар хас көлүөнэ аайы кинилэр тус-туспа подходтаахтар ол суорумньу диэн эмиэ конкретно биир саастаах дьоннорго подход буоллаҕа дии ол интэриэһинэй баҕайы онон дьэ араас хайысха барыта тобуллан көстөн оннук курдук чэрэ Оксана Егоровна түмүк санаа ыҥырыы курдук дьоҥҥо эргэҕитин кэбиһиэххэ мин санаабар бу киһи орто дойдуга төрүүрүгэр миссиялаах буолуохтаах улахан сыаллаах-соруктаах төрүүр дии саныыбын туох эрэ кыра дакылааты омугум туһугар оҥоруохтаахпын диэн салайтаран сылдьыахтаах. Оччоҕуна эрэ биһи омукпут тыыннаах буолуо, саҥаттан саҥа проектар төрүү туруохтара, харахпыт уота хаһан да умуллуо суоҕа, онуттан саха буолан сандаарыахпыт, киһи буолан килбэйиэхпит. Олус бэртээхэй, онон бары түмсүөҕүҥ, уонна хассыҥыбытыгар эрэллээх буолуоҕуҥ диэн тураммыт, эпиирбитин манан түмүктүүбүт. Уонна дьэ бука барыгытыгар үтүө күнү баҕарабыт.